Ană plei Ngă. Ană plei Ngă. Ană plei Ngă. Ană plei Ngă. Dega children. Dega children. Freedom. Freedom. Dega children. Dega children. Freedom. Freedom. Dega. Dega. Con của tự do. Con của tự do. Dega. Dega. Con của tự do. Con của tự do. Let I told you this. I ask everyone in your listen. Over 4,000 years. Anai gơmơi dưi rai truh pơ DC Houston. Kiăng adoh tơlơi rơngai, hăng adoh tơlơi gum djru. Ƀing gơmơi anai dưi truh anai. I got you, sir. U.S. government, please rescue us. Yeah, don't look at me. I'm good. Vietnam. Vietnamese government, stop killing Dega people. Vietnamese government, Vietnamese government, please help us. U.S. government, please help us right now. They're killing us like animals. We allied during the Vietnam War. We fought side by side. DC is growing now. Cộng sản Hà Nội. Cộng sản Hà Nội đã đánh đập người bản địa Đêga rất dã man, rất dã man, rất tàn bạo, rất tàn bạo. Cộng sản Hà Nội, Cộng sản Hà Nội là một chế độ độc ác, là một chế độ độc ác, độc tài, độc tài, diệt chủng nhân loại, diệt chủng nhân loại. Trong đó các người bản địa Đêga. Trong đó các người bản địa Đêga. Cộng sản Hà Nội, Cộng sản Hà Nội đánh đập, đánh đập, tàn bạo, tàn bạo người bản địa Đêga, người bản địa Đêga, cầm tù, cầm tù, tra tấn, tra tấn người bản địa Đêga, người bản địa Đêga. Vietnamese communists. Ok, ta có là ơi, ñu hiăp tơlơi Yuan dih. Tơdah ñu rek tơlơi Yuan. Tơdah kơ ta hiăp tơ ñu, tơlơi hiăp kơ ta ba tơ ñu, kơ tơ ñu. Alo. Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam. Hà Nội. Hà Nội. Hãy chấm dứt. Hãy chấm dứt. Diệt chủng người Đêga. Và Cộng sản Việt Nam hãy trả lại đất đai cho Đêga. Hãy trả lại đất đai cho Đêga. Hãy chấm dứt đàn áp người Đêga. Hãy chấm dứt đàn áp người Đêga. Cho nên chúng tôi cần phải yêu cầu quốc tế giúp đỡ. Cho nên chúng tôi yêu cầu quốc tế giúp đỡ. Để ngăn chặn Cộng sản Việt Nam xâm chiếm. Để ngăn chặn xâm chiếm đất nước của Đêga tại Cao Nguyên. Đất nước của Đêga tại Cao Nguyên. Hôm nay chúng tôi đến đây. Hôm nay chúng tôi đến đây. Để bày tỏ sự việc xảy ra vừa rồi. Để bày tỏ sự việc xảy ra vừa rồi. Tại Đắk Lắk. Tại Đắk Lắk. Cho nên anh em chúng tôi đến đây để biểu tình, để chứng tỏ sự có mặt đầy đủ của các dân tộc. Để đầy đủ bộ mặt các dân tộc đại diện để ủng hộ cho sự việc xảy ra tại Đắk Lắk. Cho sự xảy ra việc Đắk Lắk. Đó, tôi xin chấm dứt. Hiăp đăm klao đăm get ôh. Pran jua ta hil lah. Ok, ta jăk ih lu. Kâo ih kơ plei Yuan ta kơ năt plei sa. Rĕt hŏ, đăm klao, đăm get hŏ. Sự kiện xảy ra ngày 11 tháng 6, các anh em ở Đắk Lắk, chúng tôi ở đó là các anh phải thả hết tất cả những người đó. Đó là đất của chúng tôi, đất của người Đêga. Và có quyền, thứ nhất là tự do tôn giáo, thứ hai là quyền của đất của người sử dụng, đất của người chủ. Từ 4.000 năm trước rồi đó, thì trước Chúa, chúng tôi đã có đất đó rồi. Cho nên chúng tôi phải đòi lại cái đó, đất của chúng tôi. Chúng tôi xin bày tỏ Về quan điểm chúng tôi đến đây, về cái vụ ngày 11 tháng 6 2023 vừa rồi tại Đắk Lắk, hai địa bàn xã Ea Ktur và xã Ea Tiêu. Trước hết là chúng tôi chống đối về hành động bạo lực. Những vấn đề ở đây do chính quyền Việt Nam đã dàn dựng, lập mưu kế để gán nhãn cho người dân chúng tôi là nhóm khủng bố. Đó là kế hoạch của họ đã vạch sẵn từ trước tới giờ. Từ xưa tới giờ họ chưa có một cơ hội để ghép chúng tôi vào cái nhóm khủng bố. Đây là một cơ hội cho họ để đặt người dân chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật. Nhưng chúng tôi chống đối, yêu cầu chính phủ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam hãy ngừng bắt bớ và tra tấn, và những người đã bị tra tấn và bắn chết, theo chúng tôi được biết được là hơn 20 người, hơn 50 người. Và những người đã bị có lệnh truy nã, đó chỉ là một màn kịch của chính phủ Việt Nam. Thực ra những người đó là chính phủ Việt Nam đã thủ tiêu họ rồi. Cho nên xin yêu cầu tất cả cộng đồng quốc tế hãy lắng nghe và chú ý những lời nói của dân bản địa chúng tôi. Chúng tôi chỉ là nạn nhân của Cộng sản. Và cái đó, vụ 11 tháng 6 2023 là một cái mưu kế của Cộng sản Việt Nam đã dựng lên và gán nhãn khoác một cái áo an ninh cho người bản địa Đêga. Vùng cao nguyên là vùng đất của người Đêga, hãy trả lại cho người dân Đêga. Vì tất cả chúng tôi ở đây, tất cả những người dân bản địa ở Tây Nguyên có nhiều sắc tộc khác nhau, và chúng tôi chung một quan điểm, và chúng tôi sống chung một địa bàn, và đất đai chúng tôi bị xâm chiếm, và dân số chúng tôi bây giờ bị thu hẹp. Chúng tôi chỉ còn 10% so với người Kinh. Người Kinh sống ở vùng cao nguyên, tới 90% dân số của người Kinh. Vùng đất cao nguyên giống như một Việt Nam thu nhỏ. 54 dân tộc đã dồn vào Tây Nguyên. Chính quyền Hà Nội đã có một cái sách lược từ lâu đã vạch ra để chiếm vùng đất Tây Nguyên. Vùng đất Tây Nguyên là một vùng đất màu mỡ giàu tài nguyên khoáng sản. Nhưng chính phủ Việt Nam muốn chiếm cái vùng đất đó, họ phải dùng nhiều hình thức khác nhau để đẩy dân chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật và đẩy dân chúng tôi ra ngoài cái vùng đất đó để họ xâm chiếm. Và chính phủ Việt Nam, họ ghét người Mỹ, họ ghét người phương Tây, họ cũng ghét Tin Lành. Và người bản địa chúng tôi là theo tôn giáo Tin Lành. Chính quyền miền Bắc là ghét về người Mỹ, và người Tây Nguyên chúng tôi sát cánh kề vai cùng với quân đội Mỹ, cùng với quân đội Việt Nam Cộng Hòa, chặn đứng sự bành trướng của Cộng sản Bắc Việt, hay còn gọi là Nam Tiến. Qua cái sự việc từ xưa tới nay, chính phủ Việt Nam không ngừng, và đây là một cơ hội ngàn năm có một. Họ đã tính toán rất rõ ràng. Khi mà họ ghép chúng tôi vào nhóm khủng bố, là họ sẽ có một cơ hội đẩy chúng tôi ra ngoài vòng pháp luật của quốc tế. Nhưng kế hoạch đó sẽ không được thực hiện một cách hoàn hảo. Khi họ đã thực hiện cái vụ ngày 11 tháng 6 2023, họ đã bị lộ diện. Rơkâo kơ tơdah diih blŭ anŭn brơi diih răng kơ tơlơi diih blŭ, kơ drơi hmâo lĕ phung press release anŭn. Drơi srăng hmâo phung kơ sơ blŭ brơi hăng diñu hăng phung press release. Alo, laĭ kơ jih jang ayŏng adơi, sĭt arăng tơlơi blŭ drơi, arăng ƀiă hŏ mông anai yơh mông arăng kơsiam kơ tơlơi blŭ drơi, arăng ƀiă, arăng blŭ drơi sa nao ti quốc hội, ñu ta thoát nao. Laih anŭn arăng tŭ nhà báo chí ñu sang phỏng vấn drơi, sĭt ngă drơi ƀiă laĭ. Drơi mơ̆ drơi, yua dŏ ti čang ti anai truh kơ anai, sĭt ngă drơi sang laĭ. We have to be prepared for that, okay? And I want to thank you all being here. I appreciate your time. Thank you. Laĭ anai, laĭ anai, theo sai anai laĭ. Sai anai. One, two, three, four, five, sai. Sai. Yeah. Start now. Everyone behind the sign, behind the pastor, the pastor in the front. And only the signs that in the front, kơ jak sign dŏ, dŏ ti tluôn anai, dŏ ti tluôn ti sign anai. So, hơrŭm ti tluôn, ti tluôn anai, hai. Đăm block ôh sign prŏng. Čang pă, čang pă sign. Pastor, please come. Sign, the whole sign is scratch. Flag and sign need to be talk, okay? At 10 o'clock, we're gonna start. All the people here, go to bed. Don't stay in the front. It's North Carolina. Huh? North Carolina. North Carolina. Yeah, North Carolina. It's Montagnard in North Carolina. Yeah, yeah. They are living there. But this, I think that it's not good. It's, yeah? Yeah, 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 yeah. Right. It's not straight, right? Dua mông, dua mông, dua mông. GoPro anai. Cái này không phải là quay. Pao. Pao. Come here. You take picture. Bơ kơ mơnuih lah, kâo čang kơ hră kâo lah. Mơnuih lah. Tơlơi thâo blŭ, tơlơi kơnâo, kơ jih jang tơlơi tơblŭ anai. Tơdah yang sat ñu hmâo lu mơneč hơdră, ñu čang ƀu lĕ rai. Snăn ta hlâo, drơi srăng hmư̆ khua pô pơtô jing, ñu srăng wah lač, lăng, ƀiă lăng kliăng. Lăng tal dua, drơi srăng mŭt, tơlơi kơkuh čem gru, hmâo pô Đêga drơi tơlơi mŭt. Tal klâo, drơi srăng hmâo pô blŭ. Khua pô pơtô ih, tơdah ih dui, srăng blŭ, tơlơi, kơ ya tơlơi drơi tơlơi. Are you member of this community? Are you member of this community? Yes. I'm from Radio Free Asia. Now we're gonna start our program today with the prayer. Pastor Jenny. So we would like to invite to interview some people. Would you like to interview to us? Yeah, but I think they have somebody already. No, no, this is organizers, we want people to interview some organizing, organizers. Please invite Pastor G to pray and share us It's okay. Verse of Bible. Can you speak Vietnamese? No? No? Very well? Not, not. Oh. The Dega Montagnard Nation is a Christian nation. And because of your belief in Jesus Christ, that has brought much suffering upon your people. But that has not been ignored by Almighty God. You can count on that. Snăn dah drơi kčưm, ih nao hĭn kơ tơlơi drơi kčưm, snăn drơi kơnang kơ Aê Diê, kơ dah phung anak Đêga, lăn čar Đêga, jing phung anak Aê Diê, snăn kơ jih jang tơlơi drơi ngă anai jing tơlơi mơyang, tơlơi dưi mơ̆ng Aê Diê. It is very fitting that we go first to the Lord to get help for what we're gonna do today. Snăn anai jing sa mta tơlơi djŏ, ih nao hĭn kơ tơlơi ngă anai hrơi anai, ih nao kơ Aê Diê nao hĭn. The Bible says, "Except the Lord build the house, they labor in vain that build it." Snăn, tơlơi blŭ Aê Diê laĭ anai, Aê Diê srăng tŭ ư kơ dah drơi mă bruă, kơ sang ñu, Lăng kơ čih čang kơ Aê Diê dơ̆ng pŏk jing, kơ sang Aê Diê mơ̆ ƀơ̆ng lar rai luč ôh. Amen. The battle is the Lord. Klei bi blah jing Aê Diê pô. Amen. Amen. He will fight for you. Ñu srăng blah mbĭt hăng drei. Amen. Hallelujah. May every person who has influence over this nation take notice of what's taking place here today. Snăn kơ hlei pô mâo klei dưi, mâo klei kơtang hlăm čar anei, snăn brei ih mâo klei djai hlăm klei čuh anei. Let your presence be made known to the whole world that the Lord is your God. Snăn brei bi êdah klei ih hriăm dah ƀuh anei, snăn hưn kơ jih jang pran ƀă lăn ala. Aê Diê jing Aê Diê jing Yang drei. Amen. So we pray now for His presence and His power and His protection. Snăn anei drei wah lač kơ Aê Diê mdah ƀô̆ tơ anei, kơ klei kơtang Ñu, leh anăn kơ klei dưi Ñu. Amen. Let's pray together. Father God in heaven, we give you thanks today that we know that we serve an all-powerful God for whom absolutely everything is possible. God, I pray that the Spirit of God would saturate every life of the people that are gathered here on this ground today. I pray that your anointing would be upon every leader, every pastor, every follower, every person who has taken a stand for the right that you gave to the people in the Central Highlands that have been stolen. And Lord, we're coming with anticipation that you're going to give them back everything that's been stolen by the enemy. Amen. God, I pray that you will begin to do a work even right now in our midst, that we might recognize the presence of God upon our life, that we might notice that you are here, that your power is real, that your presence is guiding us, that you are going to help us all along the way. And Lord, I pray that if we're talking to a senator or one of his workers or a congressman or one of their workers, God, I pray that you will help us to know exactly what needs to be shared. And I pray that you'll take us into those meetings and that you'll help everything to work out according to your divine will. And I pray that our enemies will be defeated in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Snăn lač jăk kơ khua pô mtô jing. Lač jăk kơ khua pô mtô jing. Thank you. Lač jăk kơ Aê Diê mdah ƀô̆ kơ ñu hrơi anai. Amen, amen. Lač jăk kơ ñu dah drei kơ čih kơ hrơi anai. Kơ snăn tơ anai, drei srăng hmư̆ klei mmuñ kkuh čăm drô, snăn kâo kơ jih jang drei, ƀing hmư̆ lăng tĭng kơ nua dŏ. Sa anai. Yŏng čăm drô drei. Nao Dega Anthem. Amen. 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 Snăn tơ anai, drei srăng hmư̆ khua pô mtô, ih srăng blŭ. Leh anăn, leh ñu anăn, ih Duen srăng blŭ kơ jih jang ƀuôn sang drei. We are listening today. Over 4,000 years, God gave birth to us in the central highland of Vietnam. Our ancestors very happy and joy on that land. The ancestor free, house unlocked, enjoy farm, enjoy hunting, enjoy any life. And our ancestor friendship for everybody. Everybody. Until 1958, communist regime come to Vietnam, start to get frustrated with Martin. Look like dog and cat. We not get along. Why? Because start get a war against each other. That's not good. And more and more you later on. Until 1975, all church pastor closed. Pastor had to go to prison, jail sometimes 7 year, 8 year, 10 year in prison. That stand before you today, all young people, old people, pastor here. We are the children of God. We are children of freedom. Amen. Children of freedom. Children of freedom. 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 We all ask you, Nguyễn Đức Trọng, I know you here in Washington. You listen to this. We love you, but we cannot accept the idea of communism. Because unrest kill our people, beat our people, it copyright our land. You are foreigner, not a land, a Central Highland as your mother land. You are foreign. Foreign. Say foreigner. Foreigners. Foreigner. Foreigners. Not your land. Not your land. You have to give back. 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 To Dega. To Dega. Free nation. Free nation. Free nation. Free nation. We cannot accept. We cannot accept. Beating. Beating. Occupy land. Occupy land. Force Montagnard. Force Montagnard. To be slave. No more slave. No more slave. No more killing. No more killing. No more beating. No more beating. I call you. I call you. July 10. July 10. 2023. 2023. We proclaim. We proclaim. By God. By God. The land of. The land of. Dega. Dega. Nation. Nation. Should be free. Should be free. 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 Indeed. Indeed. By the name. By the name. Jesus Christ. Jesus Christ. Ơ phung ayŏng adơi, ană čô. Mơ̆ng anai kơ anăp dêh. Kơ ih phung mrâo hĭ kơ prŏng hŏ ƀôn dêh. Pah ngăn kơ ƀôn dêh phung mrâo hĭ kơ prŏng. Pah ngăn. Let me glad to have young generation. This man, this man. 400 thŭn, thŭn Aê Diê hrih lŏn ala. Dêga drei mơ̆ jing kơbiă, anăk kơbiă mơ̆ng kra ôh. Kăn djŏ jing anăk kơbiă mơ̆ng anăk rai, msĕ si lač mơ̆ng poh mơnŭ poh rai lĕ. No. No. Anăk Dêga drei kơbiă mơ̆ng Aê Diê hrih. Amen. Amen. Rup Aê Diê. Snăn. mơdŭ. Kâo pô hriăm tơlơi ƀu blŭ mă bruă kơ Aê Diê ƀĕ kơ 50 thŭn. Kâo thâo klă kơ Aê Diê laĭ, drei jing ană Aê Diê. Amen. Amen. Kâo laĭ drei jing ană Aê Diê. Drei jing ană Aê Diê. Ană klei ngiê. Ană klei ngiê. Si ngă klei ngiê lĕ? Aê Duôn drei tơm dêh sang amâo mâo tuôm kuă ôh. Aê Duôn drei tơm dêh sang amâo mâo tuôm kuă ôh. Amâo mâo pô kơnĕ. Amâo mâo pô kơnĕ. Hiu wah. Hiu wah. Hiu ngah. Hiu ngah. Hiu lua. Hiu lua. Hdĭp mda. Hdĭp mda. Ngă pưk sang. Ngă pưk sang. Amâo tuôm luč sa drei mlŭ. Amâo tuôm luč sa drei mlŭ. Amâo tuôm luč sa mnơ̆ng. Amâo tuôm luč sa mnơ̆ng. Êđăp ênang. Êđăp ênang. Hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak. Truh ti thŭn. Truh ti thŭn. 1900. 1900. 58. 58. Arăng mâo yơh klin ngăn. Arăng mâo yơh klin ngăn. Anăn ñu Hồ Chí Minh. Anăn ñu Hồ Chí Minh. Hriê ti Việt Nam. Hriê ti Việt Nam. Anăn dơ̆ng mâo yơh. Dơ̆ng mâo yơh. Hriê drei. Hriê drei. Hŏng Yuăn. Hŏng Yuăn. Asâo. Asâo. Ui. Ui. Anăn brei ih, anăn čô ih dơ̆ng. Tơl yua anăn yơh, tơl truh sa thŭn 1975, ih ƀuh truh kơ hrơi anai yơh dŏ arăng ngă kơ miêt awa, ayŏng adơi, amuôn adơi ti Việt Nam. Klĕ lăn ala. Amâo lŏ mâo. Lăn ñu mă jih. Mơnuih ñu mdjiê. Mơnuih ñu mdjiê. Genocide. Phung mơniê êra anai ñu čĭk jing hlŭn. Phung mơniê êra jing hlŭn. Arăng djiê ti čar êngao dih. Arăng djiê ti čar êngao dih. Leh anăn dôk mplư grăp hrơi. Leh anăn dôk mplư grăp hrơi. Êra djuê ana dih. Êra djuê ana dih. Brei ih dơ̆ng. Brei ih dơ̆ng. Brei ih dơ̆ng. Tơdah ih ka ƀuh ôh rup arăng čăm. Mơi srăng dah hăng ih. Mơi srăng dah hăng ih. Srăng dah hăng ih. Brei tha. Brei tha. Brei tŭ brei djai. Brei tŭ brei djai. Srăng ană ƀuôn dê. Ană ƀuôn dê. Ană Êđê brei ngiê. Ană Êđê brei ngiê. Đêga brei ană brei ngiê. Ană Đêga brei ană brei ngiê. Ană Aê Diê. Ană Aê Diê. Brei mâo Yêsu. Brei mâo Yêsu. Yêsu jing klei mngač. Yêsu jing klei mngač. Yêsu bi ngiê. Yêsu bi ngiê. Ya Yêsu bi ngiê. Ya Yêsu bi ngiê. Bi ngiê sĭt nik. Bi ngiê sĭt nik. I would like to speak in Vietnamese. We not speak well, but we understand. But I would like the all Vietnamese must respect Monsignor Francis for all of us. But we would like from today, you stop kill Monsignor Dega people. You are foreigner from other country. Don't say that we are the terrorists. The fact of 11 June. This is a plan from Tô Lâm, plan from Nguyễn Phú Trọng, communist plan. Communist make a plan to try to kill Monsignor, make a reason. Not from Monsignor. Not either from, not Monsignor from United States. No. We have never encouraged our people. Jesus said, "Don't use the weapon. If use the weapon, weapon back to against you." We not. But the people in Vietnam, they cannot patient no more. Land all took away and drink water. Communist pouring ugly water. bản thân ñu. And I am the pastor. I will not allow you kill one of my people by the hand you broke. Surrender. Don't do that. No more said Bơngăt Thơño is terrorist. We are not. We are mainland indigenous people. Live there more than 4,000 years from the God give us this land. That I encourage, talk to you today, that I proclaim that Bơngăt Thơño is Dega indigenous people, children of freedom. Give us back. Thank you very much. Amen. Thank you. U.S. U.S. Protect. Protect. The Montagnard Dega people. The Montagnard Dega people. U.S. U.S. Protect. Protect. The Montagnard Dega people. The Montagnard Dega people. From Vietnamese. From Vietnamese. Communist. Communist. Government. Government. Killing us. Killing us. Torture us. Torture us. Imprison us. Imprison us. Confiscate. Confiscate. Our land. Our land. Our children. Our children. No more future. No more future. Our elderly. Our elderly. No more prison. No more prison. Our woman. Our woman. Has no husband. Has no husband. No place to live. No place to live. No family to taking care. No family to taking care. USA. USA. Please. Please. Come to Central Highland. Come to Central Highland. Rescue Montagnard people. Rescue Montagnard people. Like you did. Like you did. Before 19. Before 19 75. 75. Thank you, our friendship. Thank you, our friendship. Thank you, U.S. government. Thank you, U.S. government. Bring the Montagnard here. Bring the Montagnard here. Thank you, North Carolina. Thank you, North Carolina. Having the Montagnard. Having the Montagnard. The biggest. Biggest. Population. Population. Outside. Outside. The Central Highland. Central Highland. Thank you. Thank you. Thank you. Lu kiăng biă. Kâo mơ̆ čăk kơ jih jang phung ƀuôn sang Dega drei dôk hdĭp ti ala čar tač êngao. Leh anăn kâo lač jăk kơ jih jang phung anak čô Dega bi mâo ai tiê sa ai bi mguôp hŏng phung khua mduôn hruê anei. Leh anăn kơ ƀuôn sang drei, snăn drei sa ai mđrăm mbĭt. Kâo čiăng brei ih thâo, kơ hruê anei jing hruê yuôm bhăn kơ djuê ana Dega drei. Kyuadah mâo lu mnuih lač kâo nao ti Washington DC, kâo amâo thâo săng ôh ya bruă hă, ya bruă kâo nao, ya klei kâo čiăng. Hruê anei kâo mblang kơ diih. Anak ƀuôn sang drei, mlan 6 lơ 11, thŭn 2023. Anak ƀuôn sang drei tŭ klei knap mñai. Kyuadah lăn amâo lŏ mâo ôh. Klei hdĭp mda kăn lŏ mâo lei. Êa ksâo bi mam mda kăn mâo lei. Kơ pran jia pui kăn lŏ mâo lei. Jih jang Yuăn mă. Leh anăn lŏ bi mdjiê digơ̆ mơh. Mă krư̆, mă čăm, mă biêng. Snăn ƀuôn sang Dega drei amâo djŏ sa blư̆ ôh, diñu akâo. Ñu mâo pă blư̆ phung drei tuôm nao akâo leh. Hlăm grăp blư̆ nao akâo, hlăm tlâo mta phung drei čiăng. Thŭn 2001 phung drei nao akâo. Kơ knŭk kna Yuăn brei klei êngiê kơ klei đăo. Brei wĭt lăn ala hmei kơ hmei pô. Leh anăn brei klei kiă kriê hjăn kơ djuê ana hmei pô. Thŭn 2004, ăt msĕ snăn mơh ƀuôn sang drei nao êbâo êbâo truh ti ƀuôn prŏng Ƀuôn Ma Thuột. Hlăm mlan 4, lơ 16, thŭn 2004. Mâo lu phung ayŏng adei drei săn asei mlei kơ anăn. Kyua klei phung drei čiăng amâo mâo mdei ôh. Kyua drei amâo djŏ roh diñu ôh. Drei jing mnuih hdĭp tinăn mơ̆ng êlâo. Êlâo kơ Khua Yang Yêsu Krist kkiêng hriê ti lăn ala anei. Drei tinăn leh. Snăn drei akâo kơ ñu ba wĭt lăn ala hmei. Brei klei đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê êngiê kơ phung ƀuôn sang hmei. Brei klei kiă kriê hjăn kơ djuê ana hmei pô. Snăn Yuăn ba ling kahan phao tuang êdeh msei, mă čăm mă biêng krư̆ leh lu phung djuê ana drei djiê leh. Lĕ truh thŭn 2008 phung drei lŏ kơgŭ mơ̆. Lŏ kơm sĕ snăn mơ̆. Ñu ăt lŏ mă krư̆ mă čăm mă biêng drei mơ̆. Si ngă phung drei kơdŭn mơ̆? Mơ̆. Drei adôk ngă. Truh thŭn 2020. Lĕ lŏ akâo dơ̆ng. Kơ wĭt lăn ala drei, pưk ama drei, ƀuôn sang drei. Klei yê, klei čĕk drei, ƀuôn pŭ klei yê. Ăt ñu lŏ ngă mơ̆. Sĭt ƀuôn sang drei mơ̆ lŏ dưi ôh. Hlâo adai drei djiê mơ̆. Sa čô huă kăn mâo lei. Lăn ngă pưk ama kăn mâo lei. Ană sang čưm nia ñu kiŏ tơ tluôn sĕ hŏm ană. Lăm grăp boh ƀuôn drei ñu dưm. Phung công an ñu gak, tơƀăng bă, yak ngŏ mnuih. Dlăng hră ih. Drei mơ̆ djŏ mnuih ƀuôn sang ôh, drei jing mnă kơ phung Yuăn. Tơl hruê anei, jih jang klei phung ƀuôn sang drei kơgŭ. Drei ñu săn săn lei drei ñu. Mơ̆ djŏ biă klei jing phung jhat ôh. Kơyua drei ñu čang mâo klei hdĭp, leh anăn akâo kơ jih jang tar ƀar lăn ala anei. Brei ksiêm dlăng kơ klei truh anăn, leh anăn mkra brei kơ ñu, čiăng mâo klei ñu hdĭp tăp ênai. Sa čô ñu mơ̆ leh. Mơ̆ leh. Ai khua pô mtô ih hin ñu lač. Drei jing anak tăp ênai. Drei mơ̆ tuôm bi rai arăng. Drei mơ̆ tuôm blang ngă hŏng arăng. Drei mơ̆ tuôm bi rai phung Yuăn diñu ôh. Leh anăn drei hdĭp leh hŏng diñu, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 54 Ngô Đình Diệm jing president ti South Vietnam. Leh anăn drei hdĭp leh hŏng Nguyễn Văn Thiệu. Ñu jing khua Mi Thil ti kơdiêk Kal Dhông. Ya dŏ drei mâo. Drei mơ̆ mâo sang ta ôh. Nŏng klei ñu bi mdjiê drei đuč. Mă čăm mă biêng drei ăt sĕ mơ̆. Čơrah dưi biă drei dôk mâo lăn. Truh thŭn 75. Kơnuk kơna Yuăn ñu hriê. Ñu mă krư̆ bi mdjiê jih phung khua pô mtô drei. Phung mâo klei thâo mĭn, phung tuôm khua drei ngăn drăp drei ñu hriê mă jih. Snăn drei mơ̆ tuôm ngă jhat kơ ñu. Drei ăt akâo kơ ñu hŏng klei tăp ênai. Snăn hruê anei ơ ayŏng adei, kâo brei ih thâo. Ti hriê hruê anei mơ̆ djŏ kơyua klei hơ̆k mơak ôh. Mơ̆ djŏ kơyua klei kơnuk kơna ôh. Ti hriê hruê anei kơyua klei kơŭ kơyăn. Kơ ƀuôn sang, kơ ayŏng adei, miêt wa ih Yuăn dôk mdjiê, khăt prôč, truh, khăt kiê ngan, khăt jơ̆ng ñu mdjiê drei hruê anei. Tui si ƀuôn sang hưn kơ drei. Ti wa ai mơ̆ hĕ? Ai. Drei sa ai mơ̆ hĕ? Sa ai. Drei bi mguôp mơ̆ hĕ? Bi mguôp. Drei čang kơ mâo klei dưi mơ̆ hĕ? Čang mâo klei dưi. Lač čăk kơ Aê Diê. Blŏk klei Mi, blŏk klei anăn. We here today. With to approve whatever our love being with Vietnam government. We have been with Ngô Đình Diệm to be president in the South Vietnam. And we also been with Nguyễn Văn Thiệu president in South Vietnam. So what we got the benefit? Nothing. We only serve killing and jail and whatsoever. And also 1975, more than the communists come over to arrest all our people, pastor and whoever intelligent, whoever high education, they have killed them in the prisoner. And today, we have been, like, asking, like, four times demonstration to peacefully ask the Vietnam government to giving us land back, religious freedom, to worship God freely, and travel and land and self-determination. But Vietnam respond, send the troop, tank, helicopter, and arrest all our people, send to prisoner and kill. Unfortunate, killed by knife, by gun, so many, so many, so many kind of killing they do to our people. Today we here to ask Vietnamese to stop killing our people, and we also urge the United Nations to be keep peace team sent to Central Highland to keep our people safe, and United States must send his intelligence or his office to negotiation with the Vietnam government to rescue our people there, to stop Vietnamese to kill our people. No more killing. We need our freedom. We need our peace because we are the human beings as important as the world. Whole the world is the same human being. We are not different. We are from God. We never kill Vietnamese people. We love them. But more we love them, more they kill us. We never give up our kindness to them. But today, we have to speak out. We need Vietnamese must stop to get our land back, to get our determination for our people. Čang kơ drei kơ čuôn ñu thŏng čiăng mă drei, ñu bi dah tơlơi ñu ênguôt, kơ tơlơi kơ phung Yuan dŏ djai kơ drei djai anŭn. Snăn tơdah drei hmâo phung ayŏng adơi nao dŏ djai ñu, dŏ djai ñu. Brơi phung drei gir ayŏng adơi drei sa ai mơ̆. Sa ai. Gir mơ̆. Gir. Tăm lŏ ngă tơlơi kơ kâo. Brơi drei ƀing gŏp jing sa amĭ sa ama sa ayŏng adơi. Brơi drei thâo ƀing khăp hơdăng drei. Ôkê. Phung drei tuan khua drei thâo ƀing gŏp pă nao ƀing djŏ kơ djuai ania drei. Drei phung ană čô dŏ hiam hră, jing sa tơlơi kơtang, yôm kơ djuai ania drei. Yua sang jing sa čô mơnuih pioh mă bruă kơ djuai ania drei. Nă. Mơ̆ lĕ. Mơ̆ lĕ. Tăm kuan kơ jing khua. Yua anai jing sa čô mơnuih atăt kơ ñu tơlơi sĭt nik kơ djuai ania drei mơ̆. Amen. Thank you. To summarize about what he just talked to us, I want to update the situation right now. We just received secret phone call from Vietnam. So one village, they've been out of food. So three young men went to the farm, and the Vietnamese citizens and the police, military, beat him up, hang him on the tree. Fortunately, two people able to escape. One people cannot escape. They hang him. They open his stomach. They took his intestine out, cut his leg slice. Very cruelty. This is, we just only see this happen only mid-age. Oh God, please have mercy on your people. Amen, amen. And Americans, our allies, we've been fighting. We fought together during the Vietnam War. Now, please remember the Montagnard people. Since you left the Central Highland, the Vietnamese communists from Hanoi never stop killing Montagnard people. That is true. Vietnamese government, stop killing Dega people. Vietnamese government, stop killing Dega people. Vietnamese government. Vietnamese government. Stop killing. Let's go! Stop killing. Let's go! Let's go! They kill 58,000 Americans. Now they kill more Americans. They make the decisions. Let's go. Vietnamese, stop the killing Dega people in Central Highland. We need US protect the Dega people in Central Highland right now. Government Hanoi. Government Hanoi. I want to kill. I want to come back. Yes. Okay, I got this. Just this one first. So what? Okay. Yeah, we'll leave this one. Yeah. Dŏ, dŏ phung năm lah mơ̆n lĕ. Sa čô kăn arăng mơ̆ mă lĕ. Arăng mơ̆ mă lĕ ƀu sang đôč arăng mơ̆ mă. Snăn kơ. Dŏ phung nao anŭn lĕ, dua ƀô̆ tơ čih. Kâo kơ asma. Kâo kơ asma, kâo kơ hikok. Ñu brơi mŭt lah, mă lah. Yơh, Pak. Ƀu mơ̆ dưi grŭt ñu hă. Ngă klă lah, yơh. Ƀing ñu hă, ngŏ lač ñu hă. Kơ ñu tơƀuh ƀing ta kơ ñu. Ơ, ñu hiu kơ. Ơ. Tơ̆ng hiăp, mă tơ ƀing. Hă? Tơ̆ng hiăp. Rai rai lĕ, abih bang ƀing ayŏng adơi rai pơ Washington DC, rai mơi pă tơ̆ng pă nao pơ Capitol anai. Laih anŭn brơi ƀing ayŏng ta, ƀing ba čô mŭt lŏm dih, pơ Congress, hiăp nao kơ pô ayŏng adơi sang ta, ană plơi pla ta. Kơ anŭn yơh ră anai lĕ, mơi rai anai kâo wơh kơ arăng, sang lĕ anai mơi dưi ngă, mơi ƀu dưi ngă ană bruă pơkŏn dơ̆ng. Kơ anŭn kơ kâo wơh kơ kơnuk kơna Mi anai dưi pơgang brơi, kơ tơlơi arăng pơdjai ană plơi pla ta, ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh anai, anŭn bat anai, anŭn Capitol pơanăp. Live hă? Live. Lu, lu kơ. Leh reh reh. Mơ̆ ơ, plih anai, plih arăng ngă. Plih kâo wĕ. Ta pơjĭt, ta pơjĭt. Sang mai kâo ri, mi ji ri, mi ji ri. Mă sang mi mă lĕ, mi mă lĕ. Mă lĕ tui hă, mă sang lĕ. US government, please help us. Jăk mơ̆, djŏ mơ̆, djŏ mơ̆. Ñu. Jăk mơ̆. You can't set up the tripod on the sidewalk. Oh, yeah, yeah. You gotta move it down to the demonstrated area. All right. Y'all work on the lawsuit? Yeah, he got all four out of four just fine. So he's fine. That's where I was. I was in the stairs. I was in the box. Yeah, I saw. Lacey, Lydia. She ran away from me. She's with Lena. Kid, kid, go. This is why we're here. This is our future. Yes. We live here and now in the present. That's what the cross says. In the present moment. Sir, yes, sir. Amen. Be sure. Amen. No, no, no happy Vietnam, but the stuff I read wasn't good. Yeah, but that's the past, that's history. Dŭm čô, dŭm čô. Ih sua ih ban srăng li leh anăn mă Zumi srăng li tơ kơnai. Leh anăn dŏ phung mâo dŭm anăn drei srăng nao bi tuôm hŏng office senator. Anei kâo srăng răk anăn diñu. Drei dih wơ̆t, ih sua ih ban, leh anăn mă Zumi. Srăng dŏ ur kơnai. Mơ̆ yơh. Tal sa jing Y Duen Ƀuôn Dap. Tal dua Andy. Tal klâo Y Wôch Wing. Tal êma Y Kaih Siu. Tal năm Simon Iban. Tal kjuh Y Hin Niê. Tal sapăn Y Jung Ƀuôn Yă. Tal dua păn Y Bion Mlô. 10 Y Sum Ƀuôn Krông. Tal 11 Y Juanh. Y Juanh Drơng. 12 Mary Ƀuôn Krông. Tal 13 Helen Niê, Helen Niê. Tal 14 Sally Ƀuôn Yă. Tal 15 Jean Jonathan. Ih mơ̆ leh. I live around a bunch of politicians. I live around the former Secretary of Labor. I live in the neighborhood where the comptroller of Maryland. I live where the United States Secretary of Education. So I'm not just gonna leave it at my house. I'm gonna walk around the whole park. Give it to somebody. I don't want it. Thank you. Thank you. Sit up, Robin.